Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon everyone. Thank you for joining to this presentation. Okay, let me introduce myself and my partner. I am Merara Widya Putri and my partner is Azizah and Rosdiana. Please look at the PowerPoint. Okay, can you see the PowerPoint? My friends, in this presentation we will discuss about interdisciplinary approach in Islamic studies. A. The understanding of the interdisciplinary approach in the study of Islam. An interdisciplinary approach is an approach in solving a problem by using a review of various perspectives of relevant or appropriate cognate science in integrated manner. Interdisciplinary studies in questions are studies using a number of approaches or point of view perspective. In the study, for example, using a sociological, historical, and normative approach simultaneously. The importance of this approach is increasingly recognized by the limitation of research results that only use one particular approach. A. Pengertian pendekatan interdisipliner dalam studi Islam. Pendekatan interdisipliner adalah pendekatan dalam pemecahan suatu masalah dengan menggunakan tinjauan berbagai sudut pandang ilmu serumpun yang relevan atau tepat guna secara terpadu. Studi interdisipliner yang dimaksud adalah kajian dengan menggunakan sejumlah pendekatan atau sudut pandang perspektif. Dalam studi misalnya menggunakan pendekatan sosiologis, historis, dan normatif secara bersamaan. Pentingnya pendekatan ini semakin disadari karena keterbatasan dari hasil-hasil penelitian yang hanya menggunakan satu pendekatan tertentu. Understanding Islamic teachings in the structure of Iman, Islam, Ihsan. The meaning of faith is to justify by heart, by word, and by deed. The definition of Islam, according to the term, is the attitudes of surrender, submission, obedience, of observance to His word by always carrying out His commands and avoiding His prohibition in order to achieve peace and safety of life in this world and in the hereafter. Ihsan has one pillar, namely you worship Allah as if you see Him. If you don't, He actually sees you. B. Memahami ajaran Islam dalam struktur Iman, Islam, Ihsan. Iman adalah membenarkan dengan hati, diikrarkan dengan lisan, dan dilakukan dengan perbuatan. Islam, pengertian Islam menurut istilah yaitu sikap penyerahan diri atau kepasrahan, ketundukan, kepatuhan seorang hamba kepada Tuhannya dengan senantiasa melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya demi mencapai kedamaian dan keselamatan hidup di dunia maupun di akhirat. Ihsan memiliki satu rukun, yaitu engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang seakan-akan engkau melihatnya jika engkau tidak sesungguhnya Dia melihatmu. C. The importance of an interdisciplinary approach in Islamic studies. An interdisciplinary approach is a very important approach to be encouraged, especially if this approach is used to understand Islamic messages contained in the Quran and Al-Hadith. The interdisciplinary approach is a new approach in contextualizing Islamic messages, so that Islamic messages are truly salih likulli zaman wa al-makan. Interdisciplinary approach in Islamic studies include A. Islamic studies through a psychological approach. B. Islamic studies through a sociological approach. C. Islamic studies through a historical approach. C. Pentingnya pendekatan interdisipliner dalam studi Islam. Pendekatan interdisipliner merupakan pendekatan yang sangat penting untuk digalakan, apalagi jika pendekatan ini dipakai untuk memahami pesan-pesan Islam yang terkandung dalam Al-Quran dan Al-Hadis.
Pendekatan interdisipliner merupakan langkah pendekatan baru dalam rangka melakukan kontekstualisasi pesan-pesan Islam agar pesan-pesan Islam betul-betul salih li kulli zaman wa al makan. Pendekatan interdisipliner dalam studi Islam antara lain A. Studi Islam lewat pendekatan filsafat, B. Studi Islam lewat pendekatan sosiologi, C. Studi Islam lewat pendekatan sejarah. The interdisciplinary approach provides broad opportunities to answer various actual problems that are developing dynamically. The use of an interdisciplinary approach, which is operationalized in several research cases, provides a more comprehensive perspective in answering that's existing problem. An interdisciplinary approach is a very important approach to be especially if this approach is used to understand Islamic kondisi bangsa Arab sebelum datang Islam, perkembangan bahasa contained in the Quran pada masa Rasulullah and Hadith and understand Islamic. The interdisciplinary approach is a new approach step in contextualization of Islamic message. To that Islamic message are truly salih li kulli zaman wa al-makan. Islam sebagai agama yang mencakup berbagai macam dimensi, diantaranya keimanan, akal pikiran, ekonomi, politik, ilmu pengetahuan, dan juga teknologi, lingkungan hidup, sejarah, dan dimensi lainnya. Untuk memenuhi berbagai dimensi ajaran Islam tersebut, jelas memerlukan berbagai pendekatan yang digali dari berbagai disiplinan. Pendekatan interdisipliner memberikan peluang yang luas untuk menjawab berbagai persoalan aktual yang berkembang secara dinamis. Penggunaan pendekatan interdisipliner yang dioperasionalkan pada beberapa kasus penelitian memberikan perspektif yang lebih komprehensif. Dalam menjawab persoalan yang ada, pendekatan interdisipliner merupakan pendekatan yang sangat penting untuk digalakkan, apalagi jika pendekatan ini dipakai untuk memahami pesan-pesan Islam yang terkandung di dalam Al-Quran dan juga hadis, dan memahami ajaran Islam mengenai iman, Islam, dan ihsan. Dasar agama Islam memiliki 3 tingkatan. Yang pertama yaitu Islam, dan kedua iman, dan yang ketiga ihsan. Pendekatan interdisipliner merupakan langkah pendekatan baru dalam rangka melakukan kontekstualisasi pesan-pesan Islam agar pesan-pesan Islam betul-betul salih li kulli zaman wa al makan. Sekian dari kami, presentasinya kami tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah lah. Sekian presentasi dari kami. Mohon maaf apabila ada salah kata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.